Ya, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Faiza Ardiansyah dengan nomor induk 2111398. Ingin mempresentasikan tentang mechanical keyboard kepada teman-teman dan Bapak Ibu dosen di sini. Baiklah, yang pertama di slide pertama, apa itu mechanical keyboard? Nah, definisi dari mechanical keyboard itu sendiri adalah jenis keyboard yang menggunakan switch mekanis individu di bawah setiap tombol untuk mendeteksi penekanan tombol. Nah, mechanical keyboard ini berbeda dengan membran keyboard. Di bagian mechanical keyboard ini yang menjadikannya dia spesial karena dia memiliki sebuah switch khusus. Nah, ini adalah switch mekanis tadi. Lalu lanjut, yang harus kita ketahui dalam mechanical keyboard yaitu jenis-jenis layoutnya. Layout mechanical keyboard saat ini terbagi menjadi 6. Yang pertama ada 100% atau full size keyboard. Keyboard full size memiliki semua tombol termasuk numpad. Keyboard ini paling lengkap dan sering digunakan di lingkungan kantor karena menyediakan semua fitur yang mungkin dibutuhkan. Lalu yang kedua ada 96% atau hanya terdiri dari 100K. Di sini terdapat pengurangan key yaitu seperti delete, home, dan sebagainya, tetapi hanya mengurangi 4 key saja. Lalu ada 80% keyboard atau bisa disebut 10 keyless keyboard (TKL). Keyboard TKL menghilangkan numpad tetapi mempertahankan semua tombol lainnya seperti tombol panah, baris fungsi, dan tombol navigasi. Keyboard ini populer di kalangan gamer dan pekerja yang menginginkan keyboard yang lebih kompak namun tetap fungsional. Lalu di sini ada 75% keyboard atau bisa disebut compact 10 keyless keyboard. Nah, di layout 75% ini mencakup hampir semua tombol penting kecuali numpad. Layout ini memiliki tombol panah atau arrow, baris fungsi, dan beberapa tombol navigasi. Ini adalah kombinasi layout yang baik untuk kebutuhan kantor dan gaming. Lalu ada 65% keyboard. Layout ini sedikit lebih besar dari 60% dan mencakup tombol panah serta beberapa tambahan seperti home dan end. Layout ini masih compact tetapi lebih fungsional karena memiliki tombol navigasi yang sering digunakan. Dan yang terakhir adalah 60% keyboard atau mini keyboard. Layout 60% adalah keyboard yang sangat digemari oleh para kalangan gamer karena kekompakannya tadi dan hanya mencakup tombol alfanumerik utama. Untuk mengakses tombol-tombol arrow dan sebagainya, kita bisa menggunakan tombol function. Selanjutnya, komponen dalam mechanical keyboard. Di dalam mechanical keyboard sendiri terdapat 5 komponen yaitu case, PC, PCB keyboard, lalu ada switch, stabilizer, dan keycap. Nah, yang pertama adalah case keyboard. Nah, case keyboard ini adalah komponen yang paling pertama yang harus diperhatikan saat merakit keyboard, di mana case keyboard mechanical sendiri berfungsi sebagai pelindung dan tempat di mana komponen ini dipasang. Jika teman-teman ingin melakukan custom pada keyboard, saya sarankan untuk menggunakan ketiga bahan ini. Untuk yang termurah, kalian bisa menggunakan acrylic case. Ini dihargai antara 350.000 sampai 600.000. Lalu bisa beralih ke aluminium case di antara 500 sampai 1 juta. Dan yang terakhir ada resin case. Ini biasa start di harga 1,5 sampai 5 jutaan. Lalu selanjutnya kita ada PCB keyboard. Nah, ini tuh adalah mesin yang menjadi fokus utama pada keyboard mechanical. Karena seperti motherboard pada suatu komputer, semua komponen keyboard terpasang ke papan PCB. Pada PCB biasanya sudah terpasang dioda, resistor, dan controller chip untuk memproses setiap tombol yang kita tekan pada keyboard. Selanjutnya ada switch. Ini adalah komponen yang membedakan mechanical keyboard dan keyboard kantoran biasa atau membran. Nah, switch ini biasanya terbagi menjadi 3 pilihan, yaitu ada linear, tactile,
lalu ada clicky. Untuk linear switch sendiri adalah switch yang memiliki pergerakan yang halus tanpa hambatan dan tidak menimbulkan suara. Biasanya dia terdapat pada keyboard, ini semua terdapat pada keyboard yang mechanical, bisa kalian beli seperti pada umumnya. Lalu ada tactile, ini hampir mirip dengan linear switch tapi dia memiliki sedikit efek bump atau pantulan di pertengahan penekanan tombol. Lalu ada clicky switch, ini switch yang lebih baik kalian hindari karena memiliki suara yang cetak-cetak dan tidak enak untuk didengarkan ya. Lalu kita lanjut ke stabilizer. Stabilizer keyboard adalah sistem yang digunakan pada keyboard mechanical untuk menstabilkan tekanan dengan stabilizer. Tekanan ke bawah pada sebuah tombol spasi akan rata sehingga tidak akan mengetuk satu sisi saja. Nah, di sini adalah letak stabilizer itu. Biasanya ada di shift, spacebar, tombol enter, dan backspace. Nah, stabilizer ini memiliki dua tipe, yaitu PCB mount dan flat mount. Untuk PCB mount dia itu tertanam di PCB, jadi kita membautnya di bagian PCB. Lalu ada flat mount. Nah, untuk flat mount ini dia diselipkan di antara PCB dan sebuah flat. Dia ada di tengah-tengah. Ini adalah bentuk dari stabilizer itu sendiri. Selanjutnya ada keycaps. Nah, keycaps adalah penutup, bisa berupa plastik, resin, aluminium, dan semacamnya yang menutupi setiap tombol pada keyboard. Keycaps adalah bagian yang Anda lihat dan tekan saat mengetik. Keycap dapat mempengaruhi estetika keyboard dan merupakan salah satu cara utama untuk menyesuaikan keyboard Anda. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.